Jean Kasel. Zënter 2009 sollen d'Scholen méi Autonomie hunn. Ass dat dann och so? D'Schoul hunn theoretisch eng gewëssen Autonomie, mir an der Realitéit kënne se déi awer nëmmen an engem sterk begrenzten, vu virrang definierte Kader applicéieren. Die Autonomie ass éichter eng Scheinautonomie, weil zënter der Reform d'Scholen vieles vun Uwenrof diktéiert kreien, an et schwéier bleifft, Initiativen op engem lokalen oder kommunale Plan ze holen. D'Scholen mussssen awer soviel Autonomie zougestane kreien, fir dat sie sich de Bedürfnisse vun de Kanner oppasse kënnen, an dann och op die neideg Moien zréckgreife kënnen, fir pädagogisch Mesuren an d'Wehr ze leeden. Dozu gehéiert. Méiglichkeet fir op kommunalem Plan nieft dem Kontingent zusätzlich Personal anzustellen. D'Gestaltung vum Appui Pädagogik sowohl am pädagogischen wie am soziale Bereich. D'Freiwiel vun de Schulbicher, a vum didaktische Material. Autonomie heich doch Vertrauen an d'Schoul a Respekt am Enseignant sei Schaffen beweisen. Den Enseignant muss spieren, dass Vertrauen as eng erbeg do ass, an dat hier genug pädagogische Freiraum huet, fir mat de Kanner zu schaffen.